Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wa la udwana illa 'alal zalimin. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, kama sallaita wa sallamta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid, amma ba'du. Yang tiang muliakan dan yang tiang hormati para tokoh agama, tokoh masyarakat, para kiai, para penghulu, ibu-ibu dan bapak-bapak tiang, saudara maupun saudari tiang, singkatnya jamaah pengajian malam Senin Dusun Teloto Asri. Semoga tiang pelungguh senamian saq hadir eleq malam niki senantiasa tekicanan kesehatan, tekicanan keberkahan, tekicanan kemudahan dan pertolongan oleh Deside Allah, dan tekicanan umur panjang dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Ibu-ibu dan bapak-bapak tiang, insyaallah eleq malem mangkin niki telanjut pembahasan tentang rukun-rukun wudu saq sampun tebahas eleq pertemuan saq bejulu. Eleq pertemuan saq julu niki sampun tebahas sekitar due rukun wudu. Rukun wudu niki sebagaimana yang tiang jelaskan, niki harus tegawe, ndeq bau tetinggalkan, wajib tegawe. Nah, beden antara rukun kance sunnah niki, amun rukun mulu niki harus tegawe. Amun sunnah-sunnah wudu niki, amun temele gawe, maka mauq tepahale. Amun tendeq gawe, ndeq tepedose. Laguq tetep mulu niki atau wudu tiang pelungguh niki sah. Nah, adapun rukun niki wajib tegawe. Ndeq tekanggo ndeq gawe. Amun tendeq gawe atau ndeq sempurne care tegawe, maka ndeq nesah wudute, ndeq nesah mulunte. Misalkan ndeq teberniat, maka ndeq nesah mulunte. Atau misalkan rukun saq kedue niki adalah ite bisuq mue. Laguq care tebisuq mue niki ndeqne sempurne. Misalkan bisuqte sembarang bisuq. Masih misalkan araq keningte ndeqman tekene siq aiq, atau misalkan araq sakette ndeqman kene siq aiq, sembarang ite saut-sautte aiq niki, maka niki walaupun tegawe, laguq amun ndeq kenaq, ndeqne napi aran sempurne isiq tegawe, niki percume, ndeqne sah, ndeq teterimaq wudute. Berarti amun ndeq sah, ndeq teterimaq wudute, berarti ndeqne sah tegawe sembahyang. Jadi, rentetanne niki ndeqne sah sembahyang, ndeq tekanggo demaq Quran, ndeq tekanggo tegel Quran. Sengaq napi? Sengaq ndeqman sah wudute. Nah, oleh karena niki, niki, insyaallah eleq malem niki tetutuqan rukun-rukun wudu, amun bau sengaq niki penutupan tebace sunnah-sunnah wudu. Nah, rukun wudu niki araq enem. Niki saq penting. Rukun wudu niki enem. Saq pertame adalah tiang pelungguh berniat ngulu. Napi niatne? Sampun tiang jelasang, bau te berniat adene terangkat hadasne. Atau bau te berniat adene te sah gawe sembahyang. Atau bau te berniat secara umum tiang niat fardu wudu lillahi ta'ala. Niki salah sopoq langan saq telu atau langan saq empat niki. Nah, kemudian saq kedue, fardu wudu saq kedue niki adalah tiang pelungguh bisoq mue. Mulai langan ujung napi aran niki, mbe saq langan tiup bulu niki. Jadi ndaq tetutup, misalkan amun te bekerudung misalkan. Nah, ndeqne kesegitan niki kening bagian atas niki, Bu, anu niki, Bu, tebisoq mue ndeq tebukaq terus niki kiri kanan ndeq kene, ndeqne sah. Jadi amun te ngulu tebukaq. Napi aran jilbab te, te ngulu eleq kamar mandi atau eleq jeding dengan nine, sehingga tebisoq secara lengkap atau secara sempurna. Nah, terus sampun tiang jelaskan napi saq masih nyelekek, khususne bagi ibu-ibu tiang atau bagi saudari-saudari saq dedare, misalkan ini lalun jok mall, lalun kuliah, misalkan masih nempel make up atau gincu atau napi laun pelembab yang menyebabkan aiq niki tertolak, ndeq bau besentuhan kance kulit. Nah, niki harus tehapus, harus teusik sehingga aiq niki tame jok kulit. Maupun eleq bibir, ndaq sampe napi aran tebel gincu, bu ndeqne tame aiq niki, maka niki ndeqne sah, harus tepersik, harus teusap, harus tekolet adene telang. Nah, kemudian bagi bapak-bapak tiang, misalkan selapuq bulu saq araq eleq muen te niki, alis te, bulu mate te niki, atau bulu pipi, harus tepersik kance kulit-kulit. Nah, berembe terkait dengan jenggot atau baoq? Amun tipis, kesegitan kulitne, niki harus tepersik, harus tebasaqan kulit-kulit saq napi aran saq araq eleq baoq niki. Laguq amun tebel, maka ndeq teperlu tamaq aiq jok dalem, cukup teselang-selangi, cukup bagian luah atau teselang-selangi. Nah, niki. Nah, misalkan araq dengan nine, misalkan tebahas niki leq fikih, araq dengan nine, mohon maaf, atau dengan khunsa. Khunsa niki dengan manusia saq bedue due jenis kelamin. Nah, lain waria. Niki waria niki kadang ie mame pinaqne diriq jari. Nah, niki jelas mame. Niki dalam hukum fikih tersebut khunsa niki ya mungkin waria, laguq ie bedue due jenis kelamin. Araq kelamin dengan nine kance araq kelamin dengan mame. Laguq mangkin waria-waria atau bahasa kita bantong niki kebanyakan ie mame pinaqne diriq dengan nine, laguq niki ie pasti mame. Nah, dalam Islam, dalam hukum fikih, saq teparan khunsa niki, Deside Allah ciptakan dengan niki sugul-sugul, ie araq due jenis kelaminne. Nah, niki terkait pembahasan warisan masih kire-kire maraq niki, misalkan dengan saq bedue alat kelamin niki, kire-kire jane mauq bagian saq mame atau saq nine. Nah, niki araq pembahasan khusus dalam ilmu warisan. Nah, mangkin misalkan araq dengan nine, mohon maaf, araq sih kadang suku due dalam ribuan makhluk. Misalkan bedue ne, baoq dengan nine niki. Nah, apakah pade carene maraq dengan mame? Ndeq, harus ne tamaq aiq jok kulit-kulit. Sengaq napi? Sengaq niki ndeqne wajar. Sengaq niki ndeqne wajar dengan nine saq baoq atau semet ndeqne wajar. maka harus ne kuris, atau amun ndeqman sempet kuris, harus ne tamaq aiq niki jok kulit. Nah, kemudian rukun wudu saq ketelu niki adalah tebisoq ime mulai tabeq langan ujung jemari niki kance sampe tebisoq siku niki, siku niki. Nah, kelebihan sampe betep te. Nah, jari ndaq tepas-pasan sampe siku niki. Kire-kire tiang pelungguh kadu tangkong belo ya agak ketatan, bunden bau sampe taek jok atas. Nah, bukaq carene. Sehingga aden tebisoq imente niki tabeq sampe kelebihan, sampe betep. Ndaq pas-pas laloq misalkan sampe siku doang, niki ndeqne sah. Nah, untuk basen ulama, untuk kehati-hatian, maka lebihan yene sampe betep. Araq sopoq kaedah kesebutan isiq para ulama, "Ma la yatimul wajib illa bihi fahuwa wajib." Sekirene bisoq ime niki ndeqne sempurna kecuali harus lebihan sampe betep, maka bisoq lebih langan sampe betep niki hukumne wajib. Nah, niki terkait bisoq ime. Jari ndaq temisalkan ebok, males temisalkan jaq bukaq, napi aran, tangkong te, buye kelet. Nah, maka tebukaq adene sampe. Sengaq niki selain wudu te sempurna, mauq te pahale napi keistimewaan maraq basen Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Sayati ummati yaumal qiyamah ghurran muhajjalina min atharil wudu." Jemaq dengan-dengan saq bisoq imene, bisoq mue, bisoq nai, gune lebihan sekediq langan saq tewajiban. Jemaq jaqne dateng eleq jelo kiamat, jaqne tetandaq isiq Deside Nabi. Oh, niki umat tiang. Oh, niki umat-umat tiang. Mbe langan tetaoq? Ghurran muhajjalina min atharil wudu. Wajahne jaqne bercahaye. Ime-imene jaqne bercahaye. Nai-naine jaqne bercahaye min atharil wudu. Sengaq bekas-bekas wudu. Sehingga sahabat Abu Hurairah bebase, "Faman istata'a minkum an yutila ghurratahu." Amune bau, basen sahabat Abu Hurairah, amune bau, amun tengulu niki telebihan, tepebeloq sekediq, "Falyutilla ghurratahu," adene lebihan sekediq. Sengaq napi? Aden tejemaq, tetanduq, aden bercahaye. Dengan cahaye niki, ie isiq tekenal isiq Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cemuh tetetaoq, cemuh tetetandaq, cemuh tetekenal isiq Deside Nabi. Coba mangkin eleq dunie doang, amun tetekuh aran te isiq pejabat, amun te napi aran tekuh eleq jutaan manusia, misalkan eleq lapangan kumpul, bu pelinggih tekuh aranne silaq jok niki leq julu, cemuh. Nah, niki saq kenal, saq tandaq ite, saq taoq ite, saq kuh ite niki adalah Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jari, amun tengulu ndaq teabot, ndaq temales, aden telebihan bae, adene sempurna wudu te. Kemudian, misalkan dengan saq ndeqne bedue tangan sempurne, mungkin cacat, cacat salah sopoq, atau cacat keduane. Amun seandene misalkan ime cacat masih sekediq, saq sekediq niki tebisoq. Atau misalkan enggaq-enggaqne laun masih, napi aran, sikune doang, misalkan sekediq masih, tebisoq sikune doang. Amun seandene misalkan peleng sampe betekne. Nah, jane telang sikune sampe betekne doang masih, maka niki gugur kewajiban bisoq ime. Nah, saq telang doang gugur, amun masih saq kanan, saq kanan tebisoq. Jari saq gugur niki ime saq telang sampai misalkan sampai beteng. Nah, napi juaq saq napi aran, saq nempel-nempel leq kulit niki teteteh. Misalkan cat atau lilin atau minyak harus. Sengaq mun minyak misalkan campur aiq, tulak malik aiq niki ndeq bau, maka harus dan. Kemudian ime-ime saq rapet, misalkan niki, mohon maaf, saking ngoneqne begawean, saking kereng begawean, Bu, ye rapet, ye napi nempel, maka niki sunnah muakkadah harus tebukaq. Nah, teselang-selangi, ndaq tealuran, sengaq ndeq ngesah laun. Kemudian amun araq kungkuq-kungkuq saq belo, Bu, araq tai-taine, niki harus teteh tai-tai niki, jangan sampai tai niki ie tutup kulit niki sehingga ndeq netame aiq wudu. Jadi harus teperhatikan. Terutama misalkan rembe amun kukuq kepancaran, amun pancar ndeq masalah. Laguq amun kutek-kutek niki maraq cat, amun teselese head, maka harus teteteh. Amun tehead ndeq masalah. Amun tehead kan niki, saq dateng bulan niki ndeq wajib sembahyang, ndeq sah juga amun mele ngulu. Nah, amun temele inges-inges misalkan adene seneng semame tele bali, bu tekadu kutek, tekadu napi, kanggo dalam masa haid. Laguq setelah selesai haid, amun temele mandi, maka harus teadeq. Nah, laguq laun misalkan berbulan-bulan adeq kutek niki berarti ndeqne sembahyang. Wah siang sembahyang laguq ndeqne sah amun araq kutek niki harus tetelangan. Nah, niki rukun saq ketelu. Rukun saq keempat niki adalah teusap bulu atau otak niki sebagian menurut mazhab Imam Syafi'i. Jadi, menurut mazhab Imam Syafi'i, setelah tebisuq ime, maka wajibne adalah tebisuq otak atau bulu. Bulu selame bulu niki masih eleq atas otak. Amun bulu niki belo sampai eng, sagaq tebukaq misalkan ciput te, sagaq tebukaq kerudung te, bu temele bisuq saq bulu saq belo niki ndeqne sah. Jari bulu saq teusap saat tiang pelungguh ngulu niki adalah bulu saq masih eleq lingkaran otak. Nah, misalkan embe-embe, misalkan ngulu kedong maiq gati jompongan leq julu, ne jaq usap isiq aiq, takut sede, akhirne bisuqne bagian niki sah. Atau misalkan leq mudi, sah. Intine bulu atau otak, atau bulu saq araq eleq otak niki. Jadi baun eleq julu, baun eleq samping, baun eleq mudi atau baun eleq atas. Laguq saq paling lengkap dalam mazhab Imam Syafi'i, saq paling sempurna tesunahan aden teusap selapuq otak te. Berembe care te? Bisuq imen te julu, setelah tebisuq imen niki, den perlu araq napi aran tadong aiq, cukup tebisuq basaan ime, kemudian maraq niki. Tabe niki sampai niki tulakan malik jok julu. Niki saq tecontohan isiq Deside Nabi dan niki tata cara saq lengkap. Nah, mangkin amun temele lueqan pahale, lueqan napi aran ganjarane, ikuti saq tecontohan isiq Deside Nabi. Laguq amun temele cukup gaweq rukun, ya, baun teusap setengah. Julu, mudi, atas atau samping kiri kanan. Nah, niki terkait dengan napi aran usap kepala. Jadi, ndaq teusap misalkan bulu saq belo. Kemudian rukun saq kelime, niki rukun doang. Saq kelime niki adalah bisuq due nai kance sampai dua mata kaki. Nah, niki, nai niki araq due kewajiban baun tepilih. Amun temele bisuq nai, Kanggo. Laguq misalkan amun te ndeq mele bisoq, kanggo te usap. Misalkan amun te kadu khuffain, kaos kaki yang terbuat dari kulit atau sepatu dari kulit. Laguq syaratne sepatu niki, ye tutup kedua mata kaki. Misalkan pelinggih saq lalo jok kantor, atau lalo jok napi aran jari pegawe atau napi. Nah, selesin ngulu, ie taoqne kadu kaos kaki niki. Nah, atau ie taoqne kadu sepatu niki. Syaratne harus ne kadu setelah ne ngulu. Bu misalkan jaq ne sembahyang zuhur eleq kantor atau eleq madrasah, ngulu-ngulu, kemudian pas giliran bisoq nai niki, kanggo ndeq bukaq kaos kaki, kanggo ndeq bukaq sepatu, cukup ne usap bagian atas doang. Mulai langan ujung sampai betis. Nah, cukup bagian atas doang. Nah, sehingga napi aran sahabat Ali radhiyallahu taala anhu bebase, "Laulad dinu minar ra'yi." Kalau seandainya agama tiang pelungguh niki akal, sumberne akal, ndeq langan Deside Allah, niscaya amun te jaq usap kaki niki atau kaos kaki niki, mbe saq perlu teusap, bawaqne. Sengaq napi? Bawaqne teinjak. Bawaqne kadun telekaq. Laguq Deside Nabi suruq teusap adalah bagian atas. Niki menunjukkan agama niki ndeq langan akal, laguq langan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq araq syarat-syaratne niki. Misalkan kaos kaki niki ye kuat, ndeqne bedah-bedah, ndeqne gampang bedah amun telekaq. Terus syaratne harus tekadu dalam kondisi tengulu. Amun te misalkan, amun te ndeq musafir, sejelo sekelem kanggo. Amun te perjalanan jauh, telu jelo telu kelem. Niki araq ketentuan-ketentuanne. Nah, laguq mangkin ndeq te harus sakit. Ye bu teusap kanggo dalam kondisi sehat. Misalkan maraq baruq te lalo jok kantor, selesai tengulu, tamaq kaos kaki, tamaq sepatu, pas te jaq sembahyang zuhur, bu ndeq temele males tebisoq nai misalkan, cukup kanggo teusap. Nah, amun temele ndeq usap, maka harus tebisoq kance kedue mata kaki niki. Kelebihan sekediq adeq ndaq pas-pas laloq, takutne laun ndeqne kene. Nah, napi saq menghalangi harus teteteh. Kemudian, amun araq masih naen te, tebisoq, amun ndeq naraq, maka gugur pada penjelasan maraq ime niki. Kemudian saq terakhir, rukun wudu saq terakhir niki adalah harus ne berurutan. Jari ndeq tekanggo pejuluq pejelaq. Misalkan semele-mele ente, kadang pejuluq te bisoq nai, setelah niki baru tebisoq mue, setelah bisoq mue baru tebisoq ime, setelah niki baru teberniat misalkan. Ndeq sah. Harus sesuai dengan urutan eleq ayat niki, surat Al-Maidah ayat 6. Ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ilas shalah faghsilu wujuhakum. Wahai panjak tiang saq beriman, amun tiang pelungguh mele solat, mele sembahyang, napi tegaweq? Bisoq mue, bisoq ime, usap otak, baru tebisoq nai. Jari ayat niki, ie contohan, ie sampean jok tiang pelungguh senamian terkait dengan tertib. Napi arti tertib? Harus berurutan. Ndeq tekanggo pejuluq pejelaq, harus sesuai maraq urutan saq baruq niki. Nah, kemudian alhamdulillah dengan demikian rukun-rukun wudu niki sampun selesai. Nah, sekiranya tiang pelungguh senamian cukup gaweq saq enem niki sah, sempurna wudu te. Laguq amun temele lueqan pahale ente, adene lueqan pahale, araq sunnah-sunnah wudu. Nah, sunnah-sunnah wudu niki tesebutan isiq para ulama. Pertame, sedeqman tengulu adente bace bismillah. Nah, amun te ndeq bace, wudu te tetep sah. Laguq amun te bace, mauq te pahala. Sehingga Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam niki ketika beliau, napi aran, ngulu, beliau bebasa, "Tawaddau bismillah." Ngulu, ndaq lupaq baca bismillah. Terus eleq hadis saq lain Deside Nabi bebasa, "Kullu amrin dzi balin lam yubda bi bismillah." Amun araq urusan saq penting, urusan-urusan saq penting, urusan-urusan saq solah, ndaq bae lupaq baca bismillah. Napi juaq urusan-urusan. Sengaq napi? Aden te ndaq lupaq baca bismillah. Aden apa tujuannya? Aden te tepemolah gawe apa saq melen tegawe. Misalkan gawe te pekerjaan saq berat, tenunas jok Deside Allah, aden teperingan. Misalkan tegawe napi-napi juaq eleq dunia niki tegawe, aden te ndaq lupaq jok Deside Allah. Dengan membaca bismillah niki apa artinya? Tiang memulai pegawean niki dengan menyebut nama-nama Allah. Nah, tenunas keberkahan, tenunas pertolongan, aden te tebeng keberkahan, aden tebeng kemudahan oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ndaraq rugine tekena bismillah. Lalu sugul lauq begawean baca bismillah. Dan niki eleq hadis saq lain tesebutan, amun te tame jok kamar mandi, ndaq lupaq baca bismillah. Sengaq napi? Sengaq setan kance jin niki, ie engat tiang pelungguh, misalkan, mohon maaf, saq belombas, sengaq ie bedue napsu saq aran setan niki, saq aran jin niki. Maka amun te tame jok kamar mandi, ndaq lupaq tebaca doa. Bismillah, Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Basen Deside Nabi, bismillah niki as-satru bainana wa bainal jin. Saq tutup mate jin niki sehingga ndeq nikmati, ndeq engat ite belombas, maka ucapkan bismillah, ie tutup matene jin. Endah misalkan amun te bekelor, aden ndaq milu menikmati. Mohon maaf, ketika suami istri tindoq, baca doa sehingga setan niki ndeq ikut menikmati. Niki pentingne tebaca bismillah. Nah, jadi misalkan sediqman tengulu baca bismillah. Laguq mangkin saking asikne ngulu lupaq baca bismillah. Ingetne eleq pertengahan atau sediqmane tutuq. Nah, amun inget sediqmane tutuq niki, maka baca bismillahi awwalahu wa akhirahu. Tiang baca bismillah eleq julu kance eleq mudi. Niki tebaca amun telupaq. Kemudian sunnah-sunnah ngulu niki saq kedue adalah setelah tebaca bismillah niki tesunnahan aden tebisuq julu imente. Jadi sediqman tebisuq mue, sediqman teberkumur, tebisuq julu imente niki. Apalagi dalam mazhab Imam Ahmad bin Hambal, kewajiban amun teures kekelem, sediqman tedemak aiq, sediqman tetamaq ime jok ember, aden tebisuq imente. Sengaq basen Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza staiqadha ahadukum," wahai inaq amaq semeton jari, amun tiang pelungguh ures kekelem, ures langan tindoq niki, ndaq bae, fala yaghmis yadahu fil ina, ndaq langsung tamaq ime. Ndaq langsung tamaq ime jok bak, ndaq langsung tamaq ime jok ember. Apalagi misalkan eleq taoq te saq ngemi, taoq te saq ape, ndaq tetamaq langsung. Napi base Nabi, "Hatta yaghsilha thalathan." Bisuq juluq telu kali. Misalkan iniq tekadu gayung, kadu penyedokan, ie tebisuq, baruq tetamaq ime. "Fa innahu la yadri aina batat yadahu." Base Deside Nabi, sengaq ite ni kenyeken tetindoq, pas tetindoq niki ndeq tetaoq mbe laine ngelamang imente. Ndeq tetaoq apakah ie demak, mohon maaf, laun iniq demak edongne atau iniqne demak tai-tai saq araq eleq, napi aran, eleq kasur atau eleq keramik atau eleq karpet. Kan ndeq tetaoq, kadang tindoq macem, balik kili, balik kanan. Sehingga sedeqman tedemak aiq niki adeqn tepersiq sengaq ndeq tetaoq. Nah, sampun mungkin tiang ceritaq terkait masalah niki, araq sopoq dengan napi aran, ie menolak, ie tantang hadis niki, napi basene, tiang amun tiang tindoq, tiang taoq mbe lain ngelamang imen tiang. Jari ndeq perlu tiang jaq bisoq imen tiang sengaq tiang taoq. Akhirne, karena ie meremehkan, ie ngoloq hadis niki, mare-mare dengan niki ures-ures, tedait sebutan isiq Al-Imam Al-Hafidh Ibnu Hajar, tedait imene tame jok tombongne sampe sehasta. Wal iyadzubillah. Nah, niki napi aran balesan dengan saq girang ngoloq atau saq girang tolaq hadis Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian sunnah-sunnahne saq lain niki adalah tebersiwak. Nah, tesunnahan adeqn te bersiwak atau bersugi, amun araq sugi. Amun ndeq naraq sugi, ya cukup te musikin nape saq araq, kain, lempot atau napi saq araq saq kasar, ie siq te usap. Nah, bersugi sedeqman solat niki atau sedeqman tesembahyang niki tesunnahan isiq Deside Nabi. Makanya Deside Nabi setiap jaq tame bali, sedeqman tame bali, besugi. Sedeqman sembahyang, besugi. Sedeqman napi aran ngulu, besugi. Niki amun araq sugi. Laguq mangkin ite misalkan sulit araq sugi ya, cukup karena niki sunnah. Sehingga Deside Nabi ndeq wajiban. Amun seandin tewajiban mungkin lelah dene. Maraq basen Deside Nabi, "Laula an asyqa ala ummati." Sekirene ndeq tiang jaq peberat umat tiang niki, niscaye tiang jaq wajiban saq aran besugi niki. Laguq saking sayang, saking rahmatne Deside Nabi, ndeqne tewajiban. Sehingga tiang pelungguh ndeq teperlu jaq pete-pete sugi, jaq beli-beli sugi, sengaq sulit. Lain eleq Arab, tetep setiap eleq masjid, setiap eleq luah masjid niki lueq dengan jual sugi. Niki amun eleq Arab, eleq Yaman. Jadi sedeqman tetame, wah penoq dengan gelar napi aran kadu karung. Toloqne sugi 5 real, 10 real, saq beleq, saq kodeq. Nah, sedeqman tetame masjid tinggal tebeli. Amun leq ite niki ndeq naraq, maka niki rahmat kasih sayang langan Deside Nabi akhirne ndeq tewajiban. Nah, terkait sunnah sugi niki araq sopoq cerite tesebutan isiq Ibnu Khalkan terkait tentang araq sopoq ulama eleq masjid, ie jelasan tentang keutamaan-keutamaan besugi. Ie sebutan tentang faedah-faedah besugi. Bu araq jamaah ndeqne milu ngaji eleq masjid, dengahne langan luah, napi basene, aru basen ite, ape sugi-sugi lonto, akhirne napi, coletne sugi niki eleq tombongne. Ie ndeqne terimaq tentang keutamaan kance keistimewaan besugi. Bu ape unine, wah aru sugi ni ape saq anune, akhirne toloq tombong. Mulai malem niki, basene Ibnu Khalkan, dengan niki sakit tian, kemudian ie baq tiane maraq dengan saq hamil. Nah, kemudian sakit tiane, kemudian araq binatang maraq kadal laguq ie besisik tajem, ie napi aran, ancok tiane eleq dalem sampe akhirne sugul langan tombongne anu niki, kemudian dalam jangka beberapa hari ie mati. Qataluni, ie mateqne tiang isiq kadal saq bersisik niki, araq binatang maraq kadal beleqne, ie sampene mati. Nah, niki tesebutan isiq Asy-Syaikh Muhammad Ba Musa dalam kitabnya Sur'atul Iqab liman Khalafas Sunnah wal Kitab. Nah, jadi Faidah atau inti dari cerita niki, amun araq sunnah Nabi ndeq temampu isiq tegawe, ndaq teoloq. Amun te ndeq mampu gawe, ndeq tegawe, laguq ndaq tepinaq jari oloq-oloqan. Amun te ndeq mele gawe, oh, niki sunnah laguq berat bagi tiang, ndeqman tiang mampu, adeq. Laguq saq bahaye niki, ndeq teamalan, laguq ite nguade, niki saq bebahaye. Kemudian sunnah saq berikutne niki adalah berkumur, bekumumuh, kance serut aiq jok edung, dalem edung. Niki sunnah dalam mazhab Imam Syafi'i. Mazhab Imam Ahmad bin Hambal wajib. Nah, jadi amun te ndeq gawe ndeq sah, laguq dalam mazhab Imam Syafi'i niki berkumur kance serut aiq jok idung niki hukumne sunnah. Jadi misalkan bait aiq, kemudian tamaq jok biwih sekediq, terus serut sekediq jok idung, terus tesugulan, tesugulan saq leq biwih. Niki sunnah, ndeq tapak, mohon maaf, saq kolet-kolet niki harus tehirup. Illa an takuna shaima, basen Deside Nabi, kecuali amun pelungguh dalam kondisi puase, ndaq santer lalo isiq serut, bu tame laun bu batal puase. Nah, niki sunnah-sunnahne. Berarti amun tegawe, mauq tepahale. Amun te ndeq gawe, maka napi aran? Ndeq temauq pahale. Laguq amun tegawe niki salah satu tesebutan leq hadis riwayat Imam Muslim, amun tegawe tamaq aiq jok biwih te, tamaq aiq jok edung te, bu tepariq, bu tesugulan, kharajat khatayahu, ye sugul dose-dosene langan edungne, ye sugul dose-dosene langan biwihne. Jadi, amun tegawe berarti lueq manfaatne. Amun te ndeq gawe, ya ndeq teberdose, ndeq temauq pahale laguq. Nah, harusne tegawe. Kemudian sunnah-sunnah saq lain niki adalah tebisoq, napi aran, teusap due koing te kadu aiq baru. Misalkan setelah teusap otak, tebait aiq bu teusap. Kemudian sunnah-sunnah aden tepejuluq bisoq saq kanan kance saq kiri. Niki sunnah. Jadi amun tebisoq ime, bisoq nai, pejuluq juluq saq kanan, baru saq kiri. Amun tepejuluq kiri terus kanan, sah ndeq? Sah. Laguq makruh. Makruh niki artine tebenci, tegedekan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, amun tebau gawe, ya kanan, tegawe kanan, baru te saq kiri. Kemudian, napi sunnah-sunnah niki aden tebisoq due atau telu kali. Walaupun rukun niki sekali, laguq amun temele lueqan pahale te aden tebisoq telu kali. Kemudian saq terakhir, aden selesai niki, saq terakhir niki, selesai tiang pelungguh senamian ngulu, ndaq lupaq bace doe. Ndaq lupaq bace doe. Sengaq bu bace doe niki, napi aran, pahalene sangat-sangat beleq. Nah, amun te ndeqman hafal mangkin, nah, coba tehafal saq konteq, doe saq konteq. Amun te ndeq bau hafal saq beloan, saq konteq. Napi pahalene? Ma minkum min ahadin. Base Deside Nabi, sai-sai inaq amaq semeton jari, yatawadda, amune ngulu, fayasbighul wudu, ye sempurne carene ngulu. Ye ngulu terus sempurne, solah. Tsumma yaqul, setelahne selesai ngulu niki, napi basene, angkat imene, asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sampai niki. Saq konteq amun temele romboq, araq tesebutan eleq hadis saq lain. Niki saq tesebutan eleq hadis riwayat Imam Muslim. Dikonteq, asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Napi pahalene, basen Deside Nabi, illa futihat lahu abwabal jannah ats-tsamaniyah. Sai-sai bace doa niki, jaqne tebukaq pintu lawang surge makaq baluqne. Jaq tebukaqan lawang surge sekelapuqanne saq baluq niki. Nah, kemudian, "Yadkhulu min ayyiha syaa." Silaq base Deside Allah, mbe-mbe langanne mele saq tame. Jadi, mbe-mbe langan saq tame ne pilih pintu, lawang nomor 1, lawang nomor 2, lawang sampai nomor 8, silaq. Bagi dengan-dengan saq bace doa saq baruq. Amun temele malik romboq doane, araq teriwayatan isiq Imam At-Tirmizi, "Allahumma ja'alni minat tawwabin wa ja'alni minal mutatahhirin." Niki peromboq. Eleq Imam Nasai malik araq peromboqane, "Subhanakallahumma wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilaik." Laguq seandene tiang pelungguh cukup hadis saq baruq niki saq pertame, "Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh." Cukup siq niki, insyaallah niki pahalene beleq. Nah, niki terkait dengan sunnah-sunnah wudu. Nah, kemudian niki saq terakhir, ndaq teboros aiq, ndaq teberlebih-lebihan. Nah, ndaq te misalkan tesunnahan tetelu, bisoq telu, misalkan bisoq te empat lime kali, niki temakruhan. Cukup saq tetajah tesuruq isiq Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam, ndaq telebihan langan saq teperintah oleh Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dengan demikian, alhamdulillah, rukun-rukun wudu sampun tejelasan, sunnah-sunnah wudu, alhamdulillah, sampun. Insyaallah, eleq pertemuan saq akan datang setelah maulid niki tebahas tentang saq batalan wudu te, insyaallah taala. Mudah-mudahan tepanjang umur dalam ketaatan, adin tebedait bae jemaq eleq pertemuan yang akan datang. Amin ya rabbal alamin.